Hérna er strætó stoppistöð og ekkert útskot. Og þarna líka er strætó stoppistöð og ekkert útskot. Þetta er sennilega mest notaða stoppistöðun á höfuðborgarsvæðinu. Og þarna sést strætó koma. Þannig ég held að bulli í mokkanum að þetta sé eitthvað stórkostlegt vandamál að vanti útskot í Borgatún. Það sem miklu minni umferð. Það sé bara venjuleg þvæla eins og margt sem frá mokkanum kemur. Sjá þér, ekkert útskot hér og fólk býður bara rólegt, hleypir út meðan að stræta og hleypir út farþegum.